Madam tabok tirpra hastini sini tiprasa rokno besi khayai sini tiprasa ni bisingono tiprasa buri rokno sung septi khainai maya haida hinsinani kaisa kubun phabai kaijak laimani haika kubun phabai tonglaimani kubun phabai hamjak laimani om hai kobang ma agartala handi jaga jaga thayo no ma sini tiprasa rokno maximum nugu tumung no kubun pharok bai kaijagi thangka ba tongui thangka kai sini population phasingbo kisa komi ma hai hai kabo samaj society hodawo busuk jrati bom hayang nai nini wansok mo abale khenowo to nangkuk mani kok nang ano sangka tamni hone tabuni o jora rogo nai na haike bele khenangke wana ma haibongo sini tabuni je young generation rongno porashona khlaithani bo baire rogo thangai pori to hangkai aroni boro rog baino hoyto baka sini বিশেষ ke sini beri siklaro salarok ni lasuk sengapuna se rong phaya mahai salarok le taise sinor to যেমন নাগালে নকে beri rong no ko khlayo sinor to salarok ni se taise sini to tong ma ba buni kobun da phani beri rong kai jagi tu phano apo to sini dopha komori thanani ba komi thanani kogya tawse bari nai salarok namani hingkai কিন্তু beri rok jodi sini মানে गोबां मा शिक्षित beri rok ma heke जों nugo বিশেষ ke sini tripura hau kai to wanji to phabe thangmani rok to nukmani ani ekdom sinijak rok no tongo ekdom kono phano ko kori kaisa dukan rok rok bai kaisa tam sanai o mukhitung phangai rok bai oba hai rok sini beri rok hingke kaisa doctor rok pangkha engineer pangkha kaisa sakri khini pangkha oba heke kaijagi tongmani जों गोबां mano tamno nugui tong sakri kotor khane rosi sakri kotor khane rok bo ma heke kubun do phabai thangai tongbai gabon bagai belai khana abo to saya no ni ma hano hingke sini je tabo je beri young generation je beri rok no no banang sarai rok no kobungna musungo babu mabu pasong no kobungna musungo mane जों o ma heke teruk o ma heke sini shikkito beri rok thangga beri rok se dok khani sini mungdo beri rong ni kan muni bisingti tabo जों sini je sini sama thiri gai kaman salarok to sama thiri gai kem baksa halai hai salarok tang duti kani ani halai ma salarok to joto jaga duti bo kanai nyai to kaise jaga thang to ya কিন্তু sini ori ganai sama thiri ganai le जों kani thangi manu beri rok la hai adiba gam bage sini o sama thiri ganai nyakha belai kheno boi mane asake nai thuk jaga se ko সম্মান jaga sini tiprasan cinte boro bong jete sama thai sini tripura hasteo to kubun to pharong joto non ni riang di jamati handi chakmani jain ja sini kaisa traditional tongori kanai mana kanmu a kanmun bisingti no sini jakmu ge sini mu ge beri rok ga a jaga se sini beri shikhito sarai rok tabo poro kubun do phabai kubuli thangbai pai kangke baire porone rogo te kaisa punjabi salabai phanangkha te kaisa non bengali salabai phanangkha nganga ni nang tar boro ni na kanmu ma kanchine ba nanga kanmun chine risa to tabo risa to sengoro kise sikriti mankha tin risa ni ngangke orisa no nangaro tai nang tabo takliya nang ka bakaliya ebong nang takani botai ni naro nang morjadar jagyang bule nangaro nang je do phabai punjabi tabo rom ni punjabi salabai ka je thaga na punjabi ni borong naran traditional ni mona hasina boro tai ni noro ni kanmung no bonong tai phunung manchina jaga a jaga tai boro nang tibra je mahni sijak sineba nga aboni bagai nang kobongna musungo sini je tabo shikkito sarai rok no जों jese जों leha pora rongkhake te kise kubun da phabai kaijang ni kokya nijini traditional nijini to phano जों jodi nang thang sing samani je जों omtike teruk komi thanai a bele kubiko जों komonai thanai sini sinmung kring thanai sini beri rok oba haike जों jara shikkito beri rok kusuk level beri rok sini mungrana nang oma ge sini do pha जों te se kusugo kaimanai bele ino bahai ke te o sianu gya o bolong bising tongnai hu khaisa janai bo boro sini mungri mane ni ba nang tabo brom ni khoroksa sini bokuse khoroksa doctor bi nung sonono ta ni bo khoroksa america tong baro ga bo ma hakiri gina rokani bo sini mungri tong bini logi somoti prasa sini engineer sini madop deboma bo mandai ni jor si banya gang bong no tang matu malai hai boro asu kusuk level tangi boro je tam sanai buni dok botini
sini buku sonolota ono bercelabai jadi kaji tangkai ono kubun dopa bai bawa sini murid yang maklum bah apa nih bagi no angko puna musungo konya musungo sini sikla beri rok no bisnis kai apa hake seng dopa bai ses seng kubun dopa bai ses seng sanang pinang bisnis kai sintir para hasti ni kong no ang sana musungo seng kubun dopa ro wese sanang jaya seng kuasa beri rok rep kaja mani geng rep kaja ka hai kaja ka abor bai tabo hni mano hai no sakang rom tabo jamate ro gori ang beri rong hai khai blah ni mano ahai kintu ahai pano seng tokte kubun to khaboro bai seng ama hai ke khalai jani kono justice meya pathar jage to jemon priyankari ang lama wo ko ke khiklai ama ke rep khai batha jang maro abo seng nugi tongla ke abon mang ke gele ang kha kamo ba sanam so bo ba kha bai sia ba hai te sa august ro bai ba ke kai jana mu tung mana nung nugi tong tabo sere rung no ma hai bai kalai jak hai yang lai jak dalai khana bo kaisa nai ko gya bo kaisa sini tam khane do phatro komuna ni aba hai to khak thai tong ma hin bo madam mela rok phanangkha ba agartala rok baino hordi borogo barta ekta rogo bahaino kubun rofa bai sini tiprajak rok no hinsinani yagrom lajak tong lajak mane oma hairo sin ro nugo obo do phani bagai busujra tui thinanga effect na dalai na hamia phek nai oma hake abon bagai sini buma bu pha jane rong bang ko buna no sugo oba hake sing agartala sohoro usugango kaisa mother de sanlo palanya ni bisinte ang masaka apurwo kaisa mothawo sini kok sana thangjani ang masaka sing buma rong no jeta sonman mani di ege sing buma hanjane rok obono sini busarok no sing tam sanai tokma rok tok sap tong phuru tok sang phuru toling phainya phuru nge sida hanya bini kangkung ha phainya kobuli ton ya sing buma jara guardian jale roko sing besapati rokno ang tamurung di ang agartala sohoro porine rokka ani besar tam salano hitam ne berinya ge abo se porina hani kese nokbara de klangkha phaimeya hai ani jora sre amiro hono ni ko ge tabuno o media jug o ma heta bu jeta tam sare o ma hai jeta jora roko phebele keno o mobile hindi ko ma hai ni bisinti sare rok derai thanani belai khana kalaisa ge aboni bagi tabu seng ani je an ব্যক্তিগত মতো থাকবো সানামো সঙ্গ সিনি অর তিপ্রাসানি অর হিঙ্গা থাইসিন যেতে রাজনীতি কঙ্গ ফাইয়ান ববা হাইকে চিনি তখন ববা হাইকে সকমন নাই ববা হাইকে এক সময় অমা হাইকে সাজা গহনে আং যদি বাং বুং সানা থাইয়া অমা হাইকে যে বড় অলরেডি সাজা বুং বং দখ বাই কাজা দি বড় হাইন্দি হাইকে সে অজাগাও जों পুরা বরংনো সকমারি খিবি মানে সিনা হাখলাই মানে অবা হাইকে সালায় হনে অকরারনো সামা খানা gale wana masing sarke oba hainge da sini borong no mahke khlai tongkha bai tabo jemon drug addict ni thamaro ke oba haike sini sikla young generation no bahaike tam khlai poto ko khlai mane bibran da khlai bokti ke dongso khlai mane oba haibo kaisa nukja sini abri ro baksa oba haike ko kisisa mobile kaisa krikha mobile kaisa paire joma babai ne babai nang theng samani bai go klo kasai oba hai robasa ngi tongna bising basa ga abon bage guardian nobo dalai khana abono careful mane care na hana na kaisa kisu no kha bara o tong kha ga pa phaya mane maso ai siba phai ne phaya aba hai robo baksa nobo jom kismi cha bara ro ban biching ti mung ma ba ga bage ang guardian no bo jaga ko ni musu jani ko sapoti ro no sang porina ro ro pano sang logi phan tongna nang nai ni angka seng belai keno naikani kanya nang na hanya yakare lima bayi abon baginya baksa ma haike ko prolobon ta bahake nano dera nani olo ka baksa porosa ma hero kabang mono gule kai jagi tangbai tusa osanti mani tongbai ba kabang no osanti mani tongbai kaje pai bu kagiro ro hojamoro kabang ma case nu go mo hero no bis tongo asun ko adang madang angke bung phase sairi manang salia oba hai borok kabang ma sini bising gongai tongo abong kha ekmatro tamni sini next sini generation no sini in future belai khana ba hamya ni thanai abon bagi je sarai rok oma hai rogo lama koror jage tongai rok je sikla sikir no mang konya mo tongno median bisiti borok sotor patang thu aba hai ro mane ta belok jathung ta kobor jathung borok bisa nijino
huske tongnani baithong gangkai buma bu phabo kise kian hatu ani sarai ang porina rohorja Agartala sahra baratong tunga boti kolito ya obahiro singna hananam andagi nyangkai ma sawang ko noko photo sana thaya ani to saboti rongna gesapang tu ang bunyunu khungba sang muthuya jat oma hisi hostel ke pori purbo hostel ma tongnai aba hai kyang pori tu jaba kya ta bujara kaito nasira ama hai to ni saimi aulo ta tamna hai pano aso jorte ang sotor pori ma tongo jaspang thu aba hai gubundo pharo bai jeng thang ke sini tamai sini sini mumu koronai sini dofani jeng tebo aste aste jeng kamai thanani sini bori rok se sini mungnai dofani jeng bori rok sikhito bori rok sini sini mungna rimaya hangkai saksa jeng komori sikha tinango TWF ni bukhakti omahai step rokno omahai je ui tongma rokno bom haiken rok once hoguido tonglai ba step romna ni ba awareness khainani omahai rok abo to jeng kisa awareness eksomoy jeng khala laikha tamsani bisa ke drug rok teinai jeng thangnai bubagra sini foundation de tabo buskang phai tongo 6 June 2023 jeng taklai khlainai samani sini sini bubagra khalai di himani bisinti ke jeng TWF rok rignai rok baglai jeng khalai laikha even rang rok bo sini ADC authority bisinti ke jeng par block 10,000 kero jeng sanction khera laikha angka taklayo ke bubagra bu phaya ko jeng emon asu to salai maya ko chairman ke jeng drug ti rok jeng abono salaikya angka ta buri rok kubundo phobai kaijagi thangmani amtiron abonne tli sala salai jagya ko tanga jeng salainani hi jeng asa khlai jeng salaijak nai one shok jak nai aba hairok jeng apti rongno step na hanan bage jeng saitok lainai sini TWF tabo election paimal lo to jeng ase communication khalai mai aba meeting ra cholai mai angkha bubagra jekun kaisa hokhaise jeng khainani hitan bagi buskanggo kaisa sini 6 June sini TWF assignment sanori to jeng palainai taklai ke one shok lai tongo jeng sara Tripura kaisa jaga phang khlainai even jara blog wise rok khaina musung khai borok bo khaitu nga haibano jeng kaisa ro photo rok khlaiye nuai holo khlainai he jeng one shok laija nga apro gono ke jeng akor no bo salai jaga ning kha khlaio tai buskanggo jeng baba hai step na halani jeng teisa jeng central committee ba executive committee salaimani bisiti ke jeng one shok laija ni kha khlai okay hambai